おはようございます。英語ニュースの時間です。2023年7月3日の英語ニュースと日本語訳をお伝えします。それでは、最初のニュースはこちらです。Heavy rainfall expected in Kyushu, Japan. 九州で大雨の恐れ。Due to the increased activity of a front, localized rain clouds have developed in Kyushu, Japan, with extremely heavy rain of over 50 millimeters per hour occurring on the night of the 2nd. There is a possibility of continued heavy rainfall on the 3rd, prompting the Japan Meteorological Agency to urge caution against landslides, flooding in low-lying areas, and rising river levels. 前線の活動が活発化した影響で、九州では局地的に雨雲が発達し、2日夜には1時間に50ミリ以上の非常に激しい雨が降りました。3日も大雨が続く恐れがあり、気象庁は土砂災害や低い土地の浸水、河川の増水に警戒するよう呼びかけています。続いてのニュースはこちらです。8-month-old baby dies after ambulance gets stuck in Osaka. 大阪で救急車が立ち往生し、生後8ヶ月の赤ちゃんが死亡した。An ambulance carrying an 8-month-old baby girl in a state of cardiac arrest got stuck and couldn't move in Kishiwada City, Osaka. The baby was later transported by another vehicle approximately 6 minutes later, but was confirmed dead. The fire department is investigating the relationship between the baby's death and the delay in arrival. 大阪府岸和田市で、心停止状態の生後8ヶ月の女児を乗せた救急車が立ち往生し、動けなくなりました。その後、赤ちゃんは約6分後に別の車両で搬送されましたが、死亡が確認されました。消防は赤ちゃんの死亡と到着の遅れとの関係を調べています。続いてのニュースはこちらです。Police investigator criticizes handling of case in trial for illegal export of precision equipment. 警察捜査官が精密機器不正輸出裁判の事件処理を批判。In a trial held on the 30th, where the president of a Yokohama-based company, who had been arrested and indicted for illegally exporting precision equipment that could be used for military purposes, but had the indictment withdrawn just before the first public hearing, is seeking compensation from the government and the Tokyo Metropolitan Government. A police investigator who appeared as a witness expressed doubts about the investigative approach and criticized the handling at the time. 軍事転用可能な精密機器を違法に輸出しました。逮捕・起訴されましたが、第1回公判直前に起訴が取り消されました。横浜市の会社社長は、国と東京都に損害賠償を求める裁判が30日に開かれました。警視庁捜査員が証人として出廷し、捜査手法に疑問を呈し、当時の対応を批判しました。続いてのニュースはこちらです。Record-breaking heavy rain causes bridge and railway collapse in Mine City, Yamaguchi Prefecture. 山口県美祢市で記録的豪雨による橋梁、鉄道崩落事故。Junior mine line running through Mine City in Yamaguchi Prefecture has suffered from a record-breaking heavy rain, resulting in the collapse of bridges and railway tracks. The prospects for recovery remain uncertain, causing concerns among local residents. 山口県美祢市を走る JR 美祢線は、記録的な豪雨により橋梁や線路の崩壊などの被害を受けています。復旧の見通しは依然不透明で、地元住民に不安を与えています。続いてのニュースはこちらです。Fire destroys historic soy sauce brewery in Sakura River City, Ibaraki Prefecture. 茨城県桜川市の歴史ある醤油醸造所が火災で全焼。A fire broke out in the soy sauce brewery in Sakura River City, Ibaraki Prefecture in the early hours of the 2nd, resulting in the complete destruction of the registered tangible cultural property, including a building dating back to the Edo period. 2日未明、茨城県桜川市の醤油蔵から出火しました。江戸時代の建物を含む登録有形文化財が全焼しました。続いてのニュースはこちらです。
Gunman opens fire in residential area in Baltimore, Maryland, leaving 2 dead and 28 injured. メリーランド州ボルチモアの住宅街で銃を乱射、2人が死亡、28人が負傷。In the early hours of the 2nd, an unidentified individual opened fire with a gun in a residential area in Baltimore, Maryland, resulting in the deaths of 2 people and 28 injuries. The perpetrator fled the scene, and the police are currently investigating their whereabouts. 2日未明、メリーランド州ボルチモアの住宅街で正体不明の人物が銃を乱射しました。2人が死亡し、28人が負傷しました。犯人は現場から逃走し、警察は現在行方を捜査中です。続いてのニュースはこちらです。Protests and unrest in France following the death of a teenager shot by police. 警察に殺された10代の若者の死を受けたフランスでの抗議と不安。Protests against the police have been escalating across various locations in France, triggered by the death of a 17-year-old boy who was shot by a police officer in the outskirts of Paris. The situation has resulted in widespread chaos, with over 3,000 people being detained so far. パリ郊外で17歳の少年が警官に殺された事件をきっかけに、フランス各地で警察に対する抗議デモがエスカレートしています。これまでに3000人以上が拘束されるなど、混乱が広がっています。That's all we have for today. 本日のニュースはこれで全てです。それでは良い一日をお過ごしください。